Kaya't ni kapsat ti may umablaw man kada kayo ti Happy Sabbath. Kaya't agmay satay ko nga agyaman kina Apo Diyos sipot iti uneg ti makalawas. Inted na digiti amin pagkasapulan tayo. Inted na dahil siya inururay tayo nagundaway nga agkatadwa tayo tapno adalin tayo buklen tayo dahil siya inadal tayo kada itong malawas. Tapno maisagana may iti puspuso tayo nga makipaset iti programa tayo iti eskwela sa Batina sa di man iti pagigimungan tayo unig ti balayman unig ti iglesia kuno kadigiti care groups tayo kakabsan dawatek nga pagkararag tayo man nakabali namin nga Diyos may kami ama nga napnuan iti panagyaman ken panagdayaw ken ka agyaman kami Diyos at sipot ka itinem nga daw nga naglabas ket sika iti nakikadwa ka kudno dahil siya inkarin nga saan na kami nabaybayan inlasat na kami kaditi ado nga dakis nga kapadasan Tindanon na kami kadento aldaw mo nga San Juan tapno kayat yung Diyos nga nanaman that siya kasangkit nga panagina namin saan lang nga napaginanaw Diyos iti na pisikalan na panagtrabaho kundi kanti pa rin nagina na ang espirituan tanda kami sa klot mo Diyos dawatin mi nga kada ito nga oras iti panaginadal ni Ama dalan na kami iti Santo ng Espiritu tapno dagiti paset iti saom ng kami adalan at Diyos maawatan mo ket babaen met laeng iti tulong ti Santo Espiritu mayak ni karni kumay panagbiag ni yaman kami Ama ta pinagbiag mo iti nga kararan itinagan na po na Jesus. Amen. Dati yung kakapsat iti bulan nga umuntuna iti 2020 nga ada iti berna ket daytoy nga panaginadal tayo kakapsat adalin tayo iti lesson number 10 kada iti pagleksyonan tayo making friends for God, the joy of sharing in God's mission. Iti lesson number 10 kakabsat, iti title na An Exciting Way to Get Involved. Na isagana dahito nga leksyon tayo, babaen kakabsat iti naglabas nga leksyon nga inadal tayo. Itid ko nga ababa kakabsat iti summary di kaya nga natadal tayo. Inayaban na tayo ni Apo Jesus nagsaksi. Ket dayjay kayat na nga isaksi tayo, no dayjay ibaga tayo, isu dayjay kapadasan tayo kakabsat, no kasano dayjay panangisalakan na katayo. Namuan tayo met nga itipanggap na dayjay panagsaksi tayo kakabsat. Isu dayjay gayumen tayo, dayjay maysa nga am-ammo tayo. Tapno iti may sa lang panggap, isu dayjay iyasidig tayo, daytoy nga gayumen tayo kanya Apo Diyos. Ket nabalakadan tayo kapsat, nga intunno kitain tayo dayjay nga gayem tayo. Kitain tayo kapsat, babaen, dayjay panangkita ni Apo Diyos kadagiti tattao. Anya di panangkita na nga there is a winning possibility. Insurong na tayo may kakabsat ni Apo Diyos, kada ito eleksyon tayo. Nga intuno agkararag tayo, iti sentro kumanda iti karkararag tayo kakabsat, ket dagijay agagayem tayo, nga isun iti kayat tayo nga idanon kini Apo Diyos. Idin nga nadanon tayo, digito'y kakabsat. Uray pa'y dayjay kasano, iti panagminister tayo, tainted ni Apo Jesus, dayjay modelon no kasano iti panagtrabaho tayo.
iti adalan tayo itata, dayjay intidbet laeng ni Apo Diyos nga pamayan. Tapno dayjay panakipaset iti iglesia kakabsat. Ket iso iti mangparangay san laeng nga dayjay iglesia nga bubukal the corporate church, dudi kiti parangayin na pay, dayjay individual akamkamang iti iglesia. Iti paset amayulo tayo kakabsat, masarakan iti Matthew 9 verse 37. Kunana ni Apo Jesus, the harvest is truly plentiful, but the laborers are few. Therefore pray the Lord of the harvest to send out laborers into His harvest. Iti inparangarang ni Apo Jesus kakabsat kadigiti adalan, nga isumot laeng iti bagbagana kada kayo. Una nakitain nyo, una na. Arig na di sangwanan ni Apo Jesus kundigiti adalan, isu iti maysa nga nalawa at taltalo. Ket kitain nyo dahi tataltalon, una na. Naluuman, aanyanan, una na. Ngamadda iti problema. Nalawa, adu, dayjaan yan, ngembasit iti agani. Ket kunana ni Apo Jesus, agkararag kayo kuma, ket dawaten nyo, nga rod tapno dayjay, nga akin kukwa, kaday tuy nga anyen, mangibaon kaday iti agani. Nukitain tayo kapsat, iti panaglabas, iti panawen, nang nangruna kakabsat dayjay panaglabas dagiti inted ni Apo Jesus a pagilasinan of His second coming. Iti lubong maluluom for harvest. Iti pagyamyaman na kakabsat no kitkitaek dagiti reports iti World Church at the Decability Adventist World Review. Nakadado kakabsat dagiti mababawtisan. Nga iti bagana kakabsat, the fastest growing Protestant church is the Seventh-day Adventist Church. Anya dayjay inkarina ni Apo Diyos iti napangalawas, nga iti lugar iti maysa, nga intunno digitoy nga maayaban nga agani, sino dayjay datayo kakabsat. We will humble ourselves, kapantay kin Apo Diyos, katibaga tayo Apo, at datoy kami, ibaon na kami. Iti lugar, iti maysa, iting karin ni Apo Diyos, at danto iti sangagaso. The harvest is ready. Dito'y pagleksyonan tayo kakabsat, kada ito'y nga lawas, biningay kumanan, iti talo kapaset. So let's go to the first part. The first part is the small group model. Laglagi pa nyo, tinusar dito'y Sabbath school lesson tayo, small group. Iti usarin tayo kakabsat, kadagiti iglesia tayo, care group. Okay? No mausar dahi sa unga care group, isumit laeng ikayat na nga sa uwan dahi small group. Ket no mausar dahi small group, isumit laeng dahi care group. We just use the names, small group, care group. Iti daan natulag kakabsat. Adda iti inted ni Apo Diyos nga modelo. Masarakan ni Exodus 18 verses 21 and 22. Balakad daytoy ni Jethro, father-in-law ni Moses, may nga padi kakabsat iti Midian. Idinakitan ni Jethro, dayjay nga nakadadu kakabsat, nga Israelitas nga inruar ni Apo Diyos manipod ijay Ehipto. Ta iti bilang nakakabsat, digito'y nga Israelitas, iti Exodus 12 verse 37, kunana, about 600 men on foot besides children, besides their wives. 600. Katno'y kahabil tayo kabsat nga nalalakatay nga computer, no adda iti maysa nga lalaki, ket adda iti asawa na,
duwan. Ket no ikabil tayo kakabsat nga talo iti anak dan, iti maysa a pamilya, maysa a lalaki, mano 5. Ket no kas pangarigan kakabsat, dayjay 6, kunana ditoy, about 600,000 men. I-multiply mo iti 5. It is 3 million. Dakala niya. Isungat kikitain tayo kakabsat, daytoy iti problema ta umay digdi adumaten nga panagririri. Ganyo iti balakad kakabsat ni Jethro kini Moses. Moreover, you shall select from all the people able men such as fear God, men of truth, hating covetousness, and place them to be rulers over thousands, rulers of hundreds, rulers of 50s, and rulers of tens. Dituyin kakabsat, iti remuar dahi principle of the care group. Dahi kabasitan abilang, there will be a ruler of 10. Apay, anya taramiden dahi ito'y small group nga adda iti kamkamang na nga sangapulo. Verse 22, and let them judge the people at all times. Then it will be that every great matter they shall bring to you, but every small matter they themselves shall judge. So it is easier for you, and they will bring the burden with you. Iti baga na kabsat at dagtoy ko na umayin dagiti adu nga parikot ken problema. Aramidem nga dagiti mangipangulo iti 1,000, 5 gaso, 1 gaso, 50, ken 10. Anya kabsat iti isuro na kada tayo daytoy nga inted ni Apo Dios nga formula. Umuna, adda iti qualifications da kakabsat. Amin kuma, they are able. Okay? They are able. San inayon kakabsat ni Jethro, they must fear God. Agbuteng da kini Apo Dios. Mikadwa, they must be men of truth. They must not love covetousness. Kitnukit kitain tayo ito'y kakabsa. Ito'y small group da. Adda iti functions da. Kalpasan kakabsat nga inted ni Jethro, dahil qualification kastoy ti aramidin da kunana. Umuna, it is for fellowship. Saan laeng nga problema kakabsat iti dahil pagtutungtungan da, taapay kunana, agserbida akas permanente. They will serve permanently. Permanente neta. Kat kadayjay panagserbida kakabsat, at dayjay mutan dayjay panag-fellowship, dagitoy nga small group. Mikadwa, adatoy kakabsat, they nurture the faith of each other. Dayjay isubli na dayjay na anay apan nagtalek da kini Apo Diyos. Kahit kung imagine kabsat nagpintas di small group da. Taintun no agtutungtung dagito. Imagine, adda kakabsat iti 120,000 nga small group of tens. Inalak da ito, iti 1,200,000 nga bilang iti tattao. Inlaksid ko kakabsat dagi sagalo nga anak dagito nga pamilya. Itin bilang ko lang, di asawa nga lalaki, di asawa nga babae. Katno kayat dang itugot kakabsat dagi talo nga anak da, maibilang damit akam-kamang kada ito 120,000 small groups. Iti may isang small group, ijay nagsasalutsudan, anya iti malagip mo,
nga inaramid ni Apo Diyos agpaay kada tayo for us ijay Ehipto. Everybody will testify. Malagipdan di sa nga pulo nga saklit, malagipdan di panangidaldalan ni Apo Diyos, manipod jay Ehipto inggan di ayandan, sakbay da nga nakadanon ijay ayanda itata. Inted ni Apo Diyos kadakwada, iti munmun nga ulot daw, ken iti silaw iti rabi. Iti may nga kapadasan handa malipatan kakabsat ko, which is a part of their fellowship and nurture. Isu dayjay isto istoryaan da again and again. Dayjay kapadasan da kakabsat. Idilimasat da iti Red Sea. While God protected them, while God saved them, ni Apo Diyos dinadail na, pinapatay na, the armada, the armies of Pharaoh and Egypt were destroyed in the Red Sea. Mikalo nga function kakabsat. Problem solving. Kaya isuti ko na dati dalakil nga problema Moses kukwam. No, dati babasit a problema kukwa dati small group. A group of tens. Ket no saan da nga masulbar, iuli da yung group of 50s. Iuli da yung group of 100s. Iuli da yung group of thousands. Santo agpatingga ijay ayan ni Moses. This is the structure of their organization. Ito'y small group kakabsa. Adamit iti modelo nga inted ni Apo Jesus iti Barong Testament. Iti Mark chapter 3 verses 13 to 15 kastoy kakabsat iti mabasa tayo. And he went up on to the mountain and called to him those he himself wanted. And they came to him. And he appointed 12 that they might be with him, that he might send them to preach and to have power to heal sicknesses and to cast out demons. Adda kakabsat iti talo nga ramiden dagitoy apokos dagiti disipulos ni Apo Jesus, dagiti apostoles. Anya dagitoy nga talo kunana they gave them the power to preach. They gave them the power to heal. They gave them the power to cast out demons. Manuda, at datoy ni Apo Jesus, at datoy sa nga pulo ket duwa, an example of a small group. Kunana kakabsat ni Ellen White, ijay Testimonies for Church Volume 7, page 21. The formation of small companies as basis of Christian effort has been presented to me by one who cannot err. Nagpintas ko na. Daytoy nga prinsipyo iti small group I substituted the small company iti small group. Kunana, inted kanya iti maysa nga saan pulos nga agriro, haan nga agkamali, saan nga agmistake. Sanin balakad kakabsat, if there is a large number in the church, let the members be formed into small companies to work not only for the church members, but also for the unbelievers. Ito yun, na ito din kakabsat, dayjay prinsipyo, iti nurture, fellowship, problem solving, sa inayon ni Apo Diyos kadayjay bagana kini Mrs. White, dayjay inbaga metlaeng ni Matthew kakabsat, di panggep iti panangayab ni Apo Jesus kadagiti sangapulo ket duang nga dalan. Anya, they might be with him, sursuruan na ida. Apanda nga mga saba, sino kasabanda? Degichay, nasaan nga mga ati. Inikkan na ida, iti pan nakabalin nga agagas, pan nakabalin nga mangpasyat, kadagiti demonyo. Ituloy ti nga basahan dayjay nga balakad kabsat. If one place there are 2 or 3 who know the truth,
Let them form themselves into a band of workers. Manulaan, no adda iti duwa, no talo. Agmay may sada ko ma. Agbalimit lang dito yung small group. Kunana. Let them keep their bonds of union unbroken, pressing together in love and unity, encouraging one another to advance, and each gaining courage from the assistance of the others. Timikadbo nga paset ti leksyon taga iwagapsat. The life of this small group. Iti may isang Sabado, one Sabbath, we visited the church. Nagpintas di programa dahil di Sabbath school. Hindi nakadanon di promotional, hindi nag-promote ka sa di panglakayan. Kuna na di panglakayan, basahin na, wino binasa na kabsat dahil promotional nga nagapo iti mission. Kalpasan nga binasa na tati promotional, it is about the care group. Care group, small group. Di kuna na dahil panglakayan, kakabsat, makipagpakaasya, biyagan tayo manin akadi. Iti care group tayo. Deep inside me, I said, what is wrong with our care group? Tano ibuksilak dayjay baga, dayjay panglakayan, when adda iti care group. Ngem iti baga na, kakabsat, biyagan tayo kadimanin dagiti care group tayo. He is telling the church, adda iti care group, ngem saan asibibiyag, dayjay care group. Anya kakabsat iti biyag. What is the dynamic of the care group, when the small group, tapno agbiag, rumang ay kakabsat. Umuna, small group is for intercessory prayer. Ulit kakabsat. Small group is for intercessory prayer. Di inadal tayo nga naglabas, intercessory prayer is praying for, sino? Dahil ginayim tayo, nga kayat tayo nga idanon kini ang Diyos. Let's pray for them in the care group. Kuna nakabsat iti Acts 12 verse 12. So when he had considered this, he came to the home of Mary, the mother of John, whose surname was Mark, where they were gathered there together praying. Karakararag takabsat, nagpintas nga denggan nga no into no sumrek ka iti maysa nga lugar. Sikat ikarkararagan. Let us learn to pray in the small group. Learn to pray intercessory prayers. Iti biyag kakabsat, iti care group man, yun iti small group tayo. Small group is for the protection of members. Iti kunanan ni Pablo kakabsat, iti Acts 20 verses 28 and 29. Therefore, take heed to yourself and all of the flock. Tika katungtung na kakabsat, digipada na nga mangipang pangulo, kadayjay nga iglesia kunana. Annadan nyo nga rod, iti bagbagiyo kendagiti amin nga arban nga inpaay iti Espiritu Santo kada kayo tapay. Denggan nyo kakabsat. Iti verse 29. For I know this, that after my departure, savage wolves will come among you, not sparing the flock. Daytoy di kapsat dayjay inbaganan ni Apo Jesus, dagitoy digitay wolves, lubo nga nagkawusda nga karnero. No kita makakarnero ko yung ata. Ngam iti unag dagayang lobo. Iti kunana ni Pablo kunana among nga intunno awana kon. Umayto kada kayo dagiti narungsot nga lobo nga di da mamingga. Di da nga dangran iti arban. The church is experiencing this. And leaders of the church,
nga agrugi iti care group should protect the members of the church. Daramidin tayo kapsat. Let's go visitation. Let's go and care for these members. Number 3, tapno, it is care group kakapsat ket agbalin nga si bibiyag. Number 3, small group is for mission. No awan iti mission iti care group when no small group. That small group eventually will die. Isuti ko natin pagleksyonan tayo. Ulitin tayo. No iti care group ket awan iti mission na ngagpaay iti panakaisalakan dagiti sabsaban. That care group will eventually die. Subyen tayo di paset a mayulo tayo. Kunana di paset nga mayulo nalawa iti talkan. Basit iti agani. Anya iti aramiden kakabsat daytoy a care group. Umuna, care group is focused on witnessing. Nikatlo, care group leads people to Jesus. Care group nurtures the faith of the members. Isu deje kunana kakabsat na Apo Jesus, go and make disciples. Iti end kakabsat deje panangasaba tayo. Saan laeng kumang nga mabautisaran? No di deje kumang nga mabautisaran, agbalin nga adalan. Get it? Go make disciples of all nations. No digidyayan kakabsat nga baro akamkamang is integrated into the small group tayo, the care group tayo, basit kakabsat, the kuna tayo nga rumuar iti backdoor of the church. Dakkel the retention tayo. Iti statistics kabsat al-alaen iti church tayo. Ada ti membership, ada iti mainayon through baptism and transfer. Adamit kakabsat iti paset dayjay nga report. Dayjay mapukaw. Anya iti maika umuna dayjay na tayo. Mikadua dayjay saan ay mamumay. Nang nangruna dayjay ingkedengdan kakabsat nga isinadan dagiti bagbagida iti bagi iti iglesia. They would like to separate from the body of Christ. Daytoy kadi nga prinsipyo kakabsat ket mapapasama. I'll give you 2 testimonies. Dayjay umuna nga testimony kabsat. It is a very recent testimony. Idilaang Wednesday, anya itipet sa itata kabsat ket 4, September 4. Idi Wednesday, that is September 2. Kikita gamin dya kalendaryo dya kabsat. Napan kami kini Mrs. Rafanan jay Carreño Church. Tati Carreño Church kapsat that they have accepted the challenge. I challenge them di may isang papanmi di na panabulan. We are giving 1 Sabbath of every month in our church visitation ti Carreño Seventh Adventist Church kapsat itipan. Dahil nga kapadasan idi nga agrugi iti gimong adu digiti adda di chay. Agsipud ta nagyan kami kakabsat iti Carreño when I was a district pastor of Eastern Tarlac District. Kaduan nga member iti Carreño ket
kaunay-unay ko, we call them body-body, lalo di gajay kakabsat nataengan. No di gajay papanglakayan ita takas lalapin ni Elder Manny Rumbawa, ni Elder Uno Mendoza. Dagiti AY leaders ko idi kakabsat. Ni Elder nga Dugay, ni Kadwami J. Idin kakabsat, idi member as Church Pastora. Dahil nga panagtakder ko, kimita kakabsat, and I was very happy na nakadado din siya. Sigot akaruba mi J. Idi. They were there. So, before it is divine hour of worship, kinatungtong ko ni Brother Uno, ko ni Brother Imong Vergara. Ikitiman, kay Pastor. Intudok kakabsat. I told this again in one review. The Brother Willie Esteban was baptized a month ago. Together with 9 kasangapulo daydi. Daiting bagak kakabsat. Idi nagbisita kami ko na. Agsubli kami tuno may ngalawas, and then there will be a baptism dito'y Carino. So that week, we went visiting with the care groups. Ngay pangpanguluan kakabsat, dagiti leaders, the elders of the church, dagiti AY na kakatuan. God gave us 10. Iti ragragsak kakabsat, iti Carino Church. They continued every week. Data 2 times a week. Except, ang ngay bilang iti Sabbath kakabsat. At da, they fellowship da iti small group. Apan da iti balay, dagiti baro akam kamang iti dang worship, dagiti met, at dati interest da ipandadjay kakabsat. Da ito'y laeng Wednesday. This Wednesday, dapang kami man. Muyong. Into Nubigat. I greeted you already, Happy Sabbath. Into Nubigat. That is September 5. Palubos ni Apo Diyos. There will be another baptism in Carino Church. We have set kakabsat nga every month. Listen, every month. Every first Sabbath of the month. At da iti baptism. Ket iti inkarik kada the week before the first Sabbath of the month, I will be working with them in Carino. Ni Apo Diyos iti madaydayaw kakabsat. Dagiti kakabsat iti Carino Church. Dagiti papanglakayen ni Elder Manny, ni Elder Uno, ni Elder Jimmy Dugay, the Brother Imong, the Brother Cherry, dagiti dantumapay, dagiti AYs kakabsat. They are banding together. Gapo kada ito small group. The second testimony that I will give you is, idi 2 taon tinaglabas, because this year, 2020, it is pandemic. Awan iti, ang kami nga nakakapan, kakabsat na timultulong iti panangasaba, because it started March 15, at ako makabsat iti innem nga crusade, nga saan mi nga natulungan nga naramid iti Northeast Luzon Mission, gapu kada ito'y COVID-19 pandemic kabsat. But in the year 2018, iti maysa nga church ti Southern Nueva Vizcaya District. The elder is Elder Renato Calya. Iti church pastor da idi ni Pastor Ryan Tabago, a young man. They started the program. So iti programa kabsat, iti Word Church tayo, inadapt mit iti division, inadapt iti union, inadapt dagiti mission. Nga iti agtrabaho kakabsat in the local churches are the care groups. So, inaibanda, dinamag ko, give me the curriculum. Dahito ubing nga pastor, kuna na, pastor, awan iti curriculum. So, kuna, I will prepare, give me
about 2 weeks, then I will come. Then I set me kabsat. I made a curriculum based on John 4 verse 35. Ninaganak na ito kabsat, iti the 4 months principle. Dati kunanan ni Apo, saan kadi nga ito, pat nga bulan, ket umayin ti panagan. I was so interested with John 4:35, nga idiadda kami kakabsat, iti Divilacan, Isabela, on the coastal towns, labes kakabsat, iti Sierra Madre, dati churches tayo di Divilacan and Macunacon. These are the 2 towns in the coastal. Inaramid iti Northeast Luzon Mission na may isang distrito daytan. I'm very happy for them. I had been there for about 3 times nga nangasaba. And idada kami jay. Inadagal ko dito John 4:35. Kinatungtong ko ni Elder Gerson Manuel. Taisuna kakabsat, iti Municipal Agricultural Officer iti Divilacan. Kunak, Elder Gerson, manung nga bulan nga intun no mairap ingana iti mani. No dayjay kunana regular nga klase iti pagay pastor, it is 4 months. There must be 4 months. So ada iti time frame ni 4 months. Masapol nga dati material, iti dinawat ko nga isagana da kabsat, dayjay voice of prophecy lesson. Dayto nga voice of prophecy lesson ket adda iti mission tayo, Northern Luzon Mission ken Northeast Luzon Mission. It was authored by Pastor Larry Fair. 12 lessons pag-iso. So I tried when I was making the program, they just smart. No garamit kay iti plan, it must be smart. Specific, measurable, attainable, realistic, and time-bound. And I found that smart is in John 4:35. Napangkamin kabsat ijay malasig. We had a church revival. Then I presented to them the program. Itinaramid ni Elder Rizal, ni Pastor Ryan, we divided the church into 3 groups. Kunak Elder, kita kang aside. Pastor Ryan, kita kang aside. Jason Pasqua, kita kang aside. Jason is the AY president of the district. Kunak kadigidya kapsat, amin nga couples, Mr. and Mrs. tumader kayo, timader da, apang kayo ijaan ni Elder Rizal. Amin nga balo, da balo nga babae, da balo nga lalaki, kita kayo ni Pastor Ryan. Amin nagtutubo dyan. Then he said, all right, you find your place, tugaw kayo. Kasi tarami din tayo kapsat. Nanalpas kami nga nagplano nga dito yung nga leaders ni Pastor Ryan ken Elder Rizal. In-distribute min kakabsat, dahil jay voice of prophecy lesson. Kasi tarami din tayo. May isa nga voice of prophecy lesson, answeran tayo. So I asked already Pastor Ryan to study the 12 lessons and put the answer. So naglakan. So i-diktar na lang yun. Alam nyo, lesson number 1, question number 1, kasi the answer. Ganang naalay di lesson number 12. Dahito'y may kadwa nga lesson nga gaman nyo. Isu iti-itidyo kadagay pamilya nga gayaman nyo. So it is a one-on-one. Agrugi tayo kagsat, kalpasan dahito revival tayo. Immediately, it will be 12 weeks. So after 12 weeks, nagtutungtong kami kagsat, nga at the team meeting, di kito peer group. Dahil grupo ni Elder Rizal every Wednesday. Dahil grupo ni Pastor Ryan every Thursday. Dahil grupo ni Ryan, ay ni Jason, di kiti AY, agmit da, kadwaan da lang ni Pastor every Saturday. It mean dahil format. Format kakabsat nga anda dito. It is for nurturing, it is for training, it is for witnessing. Yan ang pasama. After 12 weeks, addan kakabsat, iti voice of prophecy graduation.
Kalpasan iti voice of prophecy graduation. Iruginin dayjay church-based reaping campaign. Nagpintas nga po yan, kakabsat. Dayjay pamilya nga in-enroll na, dayjay nag-graduate iti voice of prophecy nga pamilya. Kadua na iti uneg iti kapilya. Intuno ag kanta kami kapsat anya nga kanta dagiti imno tayo. Intuno ag basa da. At the Biblia nga gamanda damat iti na project. Kadua da dagiti a voice of prophecy graduates kakabsat. Nga kadua da. What was the result? The result is for 2018 there were 50 new members that were added as members of Malasin Seventh Adventist Church. Kunana DJ may sa nga official, kunana elder, kunana ken elder Rizal. Ada problema tayo. Anya problema kunana ni elder Rizal. Kita hanggang manayon ti kapilya tayo. Iti ko na kakabsat, it is better nga nakil, ada ito umadu tayo ket no kasapulan nga mga ramid tayo tidak dakil a kapilya. God will provide. In the year 2018, ni Pastor Ryan was called to a higher level of service. I guess it was in the month of April. Idi inalada kakabsat nga district pastor. Di dati nga district pastor, Pastor Rick Macho, he was transferred to Cagayan. I will have so many other stories about Pastor Rick, Pastor Arnold Ortiz. Kundi kiti da dumawi pa yung nga pastor na isuka kamsat iti ng trainingan tayo pa dito. Care group. Idi nga inkabilda ni Pastor Ryan, kunana iti vision, they challenge him. Your goal for 2018 is 200 baptism. Iraman mo, daytoy baptism mo, iti Malasin. Then we were listening. Baga naman na pastor, tulungan na. We love this young pastor. We love every pastor. Pamitinulungan ka sa. Dahil inaramid ni Malasin, in duplicate ni Ija Almaguer. The same na maramid ka Ija Almaguer. There were baptisms. Inaramid ni kakabsat Ija Aritaw. The same there were baptisms in Aritaw. For the year-end meeting in 2018, the Pastor Ryan was making a report. It titled the report na, To God be the glory. And one of the great events in his report, kuna na kakabsat ni Apo Diyos inted na kada tayo, ginawat tayo. Southern Nueva Vizcaya District under Pastor Ryan Tabago and the leaders of the church nagtrabaho na. In that year, 200,000 goal was reached. No, digito ikabsat na mararamid itata, iji karinyo, mararamid iji Southern Nueva Vizcaya District. Gat maaramid kadagiti amin kakabsat nga paset iti misyon tayo, uray pa yan iti paset iti lubong. Anya di ko sa iti paset na mayulo tayo. Apay nga di kay nga dumawat, why not pray and ask? Huwag na po, nalawa, kinadu, idaan yan. Isumpat tayo kung ako. Ada kami, ibaon na kami na agani. Dinawat ko kabsat, nagiti Bisaya kids, ngam duwada lang itata, to sing, pagkantadan kabsat. I am a child of God.
Thank you very much for the special song. Shall we pray? Our most gracious Heavenly Father, umay kami amang agyaman kayo. Tainted mo, kada kami, babaen, kada ito leksyon ni, babaen pinasantuan na Biblia. Dahil pa may atap no, maitid ko nga kada kanyang Diyos diyaraksak ang kasi. Nga babaen, iti pakimembro mi, pakipasit mi, iti small groups, iti iglesia. Dagiti, aduod Diyos nga kayat mo nga ipayam kada kanyang mayaman. Babanti tulong ti Santo Espiritu. Agyaman kami Diyos na araramida mong itata, dagitoy ka dagiti iglesia. Bendisyon ang dagiti peer groups, kadagiti ang aming iglesia Diyos. Bendisyon ang dagiti leaders, iti peer groups. Bendisyon ang dagiti elders, kadagiti kanwa daw Diyos na mangipangpangulo kadagiti iglesia. Bendisyon ang ama, dagiti papastoro ng impaon mo kadagiti distrito. Uray pa'y kadagiti administrators, kadagiti ang aming na misyon ni Diyos tulungan Diyos. Agmay-may sa kami kumani. Tapno, dayjay na kaya't mo nga makita ang iglesia. Bendisyonan na kami Diyos. Itinagan na promesos dawatin. Amen. Bag na rabita yung maning naman sa atin. And happy Sabbath. Yan ano may ngalawas manan. Nga po Diyos at Maria.